Phuloni Constituency Congress Committee atum pen Joyram Engleng aphan kangthum karne pon. Phuloni Constituency arat atum theman arni Lok Sabha election along Congress asong pen kachepatedun abangphu Joyram Engleng aphan Phuloni Harmon Club along Phuloni Constituency Congress Committee atum pen kangthum karne asai kedeng pon. Bangso kangthum karne amei along alohi aman pen Robi Kumar Phangcho, Dorsing Singnar lapen Sonjit Teron lapen penang an kethe kiding atum chetongdunsi non kevangji MP kilik ahut ke CPIML asong penta Congress alongsi jakong cherapdunpo. Lasi BJP asong aphan kaperem vekji akenangsot lo pusi Robi Kumar Phangcho pen mei along ningje pon. Son thakthaksi MP candidate Joyram Engleng penta mei along kaningje pon ke non kevangji arni Diphu along Rahul Gandhi aphan kepavang vekji aphan ta bor-i pon bomlo pusi mei along ningje pon. Lapen nelitum Congress asong jongsi nangkehailo pulote kachingthur amo pangtang pon etji. Lasi non kevangji Jangmipo niphai 26 arni ke anuttin ta Congress aphan vote nangkipi kenangsot pusi rat aphan Joyram Engleng pen choningri pon. Lapen bangso amei along BJP lapen APHLC asong pen che-osi bang 30 sose abangphu bangphi atum Congress along kachepa-okdun pusi mei mesen lapen ingsamjin pen mei pechun ponlo. Phuloni pen Mirjeng Hanse report, Karbi Daily News. Ache program ma neli thaklo. Kita penang ara mu. Pini bang ana abangphu bangphi si nangchepa. Nangchepa-okdun ke, nangchepa-okdunji abang kedo. Batai ke na meeting along si along along ra rong. Polling booth wise ta. Sir, nangli ko-an, sir, nangli ko-an vote longji pu, ini nangli ning ke 3 lakhs plus. Plus. Lapen nangli haidet te kopilo sir, klem aphrang chengji la. Klem aphrang chengji abang ke ilitum a-issue do. Issue abang ke issue bivekpo, asa klem ponpo isi isi. Socio economy, lapen socio culture, laso abang ke issue amukha ke macheta keso dak alam abang ke Article 244A implementation. Laso abang ke ilitum asongja sarpo ta kechaklo, Rahul Gandhi ji ta nang-implement pipo, niti alam chak ni papleng tekangpo pu abang ningjerlo, lasi laso abang ke special agenda si dengpo. Chong, mana jiwang dalam.